Hello, my lovely people. How una dey? I hope say una dey fine o. In today video, I wan show una how I take make this hairstyle. Na this hair na I use take make the hair. Na EZ braid. So I wan just start the hair so. I section small hair, I divide am into two, one big pass one. So the small one, I use am take cross am, make the hair for dey equal like that. So I wan start the hair now. My lovely people, as una see for the topic, today na box braid plus the reason why YouTube no monetize my YouTube channel. First of all, I give glory to God. I thank God for everything. When my subscribers reach 1,000, so mommy help me with WH, the chief family. My people, if you no get her, grab her, support her, subscribe to her YouTube channel. Mommy, I appreciate all the support. May God Almighty bless you, bless the work of your hands, and do for you wetin you no fit do for yourself. So as mommy help me with the WH, I apply for monetization. When I apply, I dey wait make YouTube come tell me say, "Ah, congratulations." So after some days now, they come say, I go check my YouTube studio. I see say they don put error and they write something come out, "Fix your Google AdSense." Ah, now I come call Sister Happy, Pretty Happy. I come call her say, "Ah, wetin I apply, see wetin YouTube dey send for me o." So I screenshot am, I send for her. Abeg, if you no get Pretty Happy, my people, grab her. Na good teacher, they call her good teacher. If e teach you, you go understand. Support her, my people. I come still call mommy, the chief family, explain to am say, "See wetin YouTube send for me." She come say, "Okay, make I follow the instruction, make I for fix am as they take direct me." So me with Sister Happy now, we come do am, come fix am, everything. After some days, they still send me the same thing come again. Oh my God, wetin happen now? They will say, "Fix this one, fix the other one." So I come call one bros, tell am say, "See o, I don apply, see wetin dem dey send for me." He come give me time, say, "Okay, he go help me fix am." Now I say, "Okay." So the time wey he give me reach now, now I come call the bros. I say, "Ah, before I go call am, make I no too waste the time. Make I quick go my YouTube studio, make I quick on my laptop." Na so I just take on am. When I on am, my people, they don minus 1,400 comot. Oh my God. No come fit help me. So I come call mommy, explain to am say, "See o, the bros no come fit help me do am o, they don already minus am comot." She come say, "Okay, make I no worry, say e go give me another one." My people, una see that kind love. Na so mommy come take give me another one o. I come reapply. As I reapply now, I come think say maybe I go restart again. After some days again, they still put the error. So I come call Sister Esther, tell am say, "See wetin I dey pass through for my monetization." Na him come tell me say, okay, later she go call me, make she help me chat them for her studio. Come call me, come dey ask me some question, I come dey tell am. So after everything now, they tell am say no be my, that is, no be me open am, and na my sister na help me open that YouTube channel. Oh my God, Sister Esther, I really appreciate that massive support wey you and your husband take dey help me dey chat them, dey support me to make sure say everything dey okay. I appreciate. May God bless you, bless your family. So dem no come accept. Dem say no be me get am. Una understand that kind thing, my people. So second time, I come say, oh my God, how I take call mommy now, tell am say dem no accept. So I say, ah, as e come be like that, e still go make she know say dem no accept. So I come tell mommy say, see o, dem say no be me. This time around, dem even come bring another complaint. Dem say no be me open am, no be me really open am by myself. Na mommy come say, okay, as e be like that, make me start another new channel. My people, person wey don help you two times, I dey expect say make she react or tell me say I wish you the best. She talk to me well. Oh my goodness, mommy, I appreciate that love, that massive support. I really appreciate. So Sister Esther, as I open am, na use am take enter her live where she dey chat, dey live, na use am take enter, say na me o, say na Like Creative. Ah, she just tell the people wey dey support her say make dem come subscribe to me. Na so all of them come take dey subscribe to me, and she come still do live video because of me. Una see that kind love, my people, na too much for this YT street o. Appreciate all of una, una come subscribe to me, una support me, una take share my video. I really appreciate. But this one now, I don still learn lesson. So before, I no sabi anything YouTube. So Sister Pretty Happy, she teach me everything. Now, na me open this one by myself. In case if you want open YouTube channel, even if you no sabi, tell person make direct you. You go do everything for your phone so that later dem no get complain. I appreciate all of una support, my lovely people. Thank you all. Abeg, if you never subscribe before you go, subscribe, my people. Abeg, subscribe. Na the final look of the braid, na im be this. My customer like the hair. I know say as the hair fine, I hope say una like the hair o. My lovely people, I go see una for my next video. Bye.